Men, ato chale gen chili men. Pale de joy mwati ba yi glase sa la mwen men se made se mapi chale men. Pale joy mwen la. Joy mwen la men. Kati mwen chale sa men. Se ba yon ek bo si ba yi glase men. Yo, sakso. Sakso nou vat ne ba. Sa ka fet zami. Oze men. Oze, Nou pa wè men nou wapa. on chale kap bay problem de Se yo. chale a la men m'oblige ou don chale a red la men. Postim la Yo pou bay nan moun la men. Si bay glase sa la vat ne moun distrem men. Ket. Ba yo men. Geto wè dan ko wapa. On men de chale bas po dis nou chale a men. Se, anko mwen nou. Me bay sa, i semble hen yi ala, i ka bon ho. Non, di ba ki kay ka bon men men. Mwen gute yi pou. Mwen gute yi pou. Mute yo men ya bwe mbon nou bay paske a yo la koman difisil men. La douce men mou wap gade men. Dako wap gade la men, pou jam fin gade men. Jan ti geto wet pa douce mese, men sa douce. I douce men. Men mou wap stifin mwe bala, mwen makan gade bas. Mwen Mbat ba ou net bas non. Non men, Ba mwen to bagay. Ba mwen to bagay. Wè sakla? E kaka men. Wè sakla bas? Mwen yo pose mbwe. Sa mwen bouti ou sakla kayo men. Kwa dem dabwa dem bap kalan ko nou bas? Bap kalan ko? Sa mwen ou bide ou kon chale aret men? Pa yon ben non Ou men. ka fè demas wache yon anko? Mwen se bou tou bas. Se sa nan mase se mwen se bou tou men. Ale. Apre nou ven nou pike van.